Hanjanglangso Karbi Rong Asar Amei asai hem pen Hemphu Mukrang Adorbar Hanjanglangso aro asai hem kekim ponji adim kapangthai pon. Lapen mo pen kaprek kaprek asai hem kekimji adim alongle kepangthir pu amei along me chari ponlo pu pen bidi sar ason pen lo, bidi sar ke ai. Pen bangso amei along pen pu ako an sose kesar pusi pulo pu dang ta bidi sar lo lapen pu department, forest department pen tongdun ranger di. Hai lapen apa tame ya rong asar amei. Pen tongdun, pen sangho lapen pen kang dobar pen kimbang, meiphu. Sangho, pa tame rong asar pen sangho, dak pen sangho, dui Hanjanglangso Press Club meiphu, ya, sangho report. Sini arong parlo pini bangso amei lo, bangso rap depan kule punon pangkir kule punon amei along pini no. Nithom pi aphrang pen lo, pu lok sar puna lo, ason sona adi tabui nang bang ni pini aphan. Lasi pulo pini ake ahor lok sar pu, lo, he neli nongkom pi amei kichi kichi tangde. Pusi un-elo, ta project detlo. Lasi ason pulang ke pu, pini nong pu, pi amei de masi nang aphrang di pen abang ke nang le tahai mo, te pu rong si dam, ye mesen rong si sang dam. Tuwe birta lo phone switch off. Hemphu Mukrang Adorbar lapen Karbi Rong Asar Amei dak Hanjanglangso aro lo. Anpar tame Hanjanglangso Press Club lapen dak KCS. Lahai tum tangrumpet pen isi sai hem kekim adim lo mate si thirkluk adim. Bangso alongle pu pathok akesar abang kerai kang alongle kesar atum aphan pajirlo. Kesar bangso alongle abang dak pangkir sai keklem mate nangko department pen, forest department pen JCB kopine pidunsi labangso alongle kepaso labangso sai kecheng pini pulo, lasi neliphan dak nanghanglo, lasi chetong long ning arong parlo. Lasi isi kemesen alamthe abang ke lahelo, pathok akesar akai ahut bangso alongle raidun abangsi tovar pi akung along rong komjai pen isi Karbi akhei, Karbi ajutang, lapen Karbi anim rokom keraikom kepachanji aphan labangso asai hem kekim longji, labangso adim kerai longle kipi labang an churup pajir nangji. Lalo lapen anpar tame dak Hanjanglangso along rong asar amei pen lapu Hemphu Mukrang Dorbar, Press Club lapen hala kutu KCS atum, hangtum kadokave ta isi ako thirkluk alongle kelong ponthu labangso dak pen pini pen kecheng ponthu kimbo along dopo ladak ansose itum jutang jubat nim rokom pen chenglok isi kachingthurji avarsai bade iti thirklukji labangso adim rokom kachelong apot ke ilitum churu parnangpo lalo, lasi neli ta nangchetong nilong pon ning arong parlo. Lasi ansose keklem ne dam neji aphan kadokave aphan tame arnam hirjume thang pen pu alangtum klem kejapon atum aphan ta ansose klem ne dam ne aphan nang hirjume pu kejapon thanglo, lasi anchotlo pini abang kadokave aphan. Pi Mukrang, Po Mukrang, Rong Mukrang, Hang Mukrang. Nelitum jo hamphang isi, hamchong isi jo, henokor isi, nokang isi, aso jo, badak jo, pini Hemphu athai, Hang jo, tham chili hot pot kado, chachung chachar anam. Jo. La alam isi, la kil isi, pana pi. Ben dara ben. Jo jakong kelang-an, orang kelang-an, tangka kelang-an, maha kelang-an, bidi kelang-an, sore kelang-an, tangka jo pini rai bangthin, kom bangthin, chari bangthin, chalom bangthin. Ansose aputhak jo pini nelitum rong arlo ante rup arlo.